my food now. Wetin happen now? Ah, wetin happen? You know say we dey protest? Go Ikeja, go this thing. We dey protest now. Go Ajah, everywhere. Ah, wetin? Ah, go, ah, leave my food, jor. Ah, wetin happen now? Wetin happen? No dey chop my food. Ah, wetin happen? Ah, wetin happen? No dey chop my food o. I don't like am o. You know how much I buy this food? Ah, wetin happen? Abeg, abeg, abeg. How much you wan pay for this food? Sorry, I'm sorry. This food is 5,000, 5,000, 10,000. They dey sell food now. Iba, wetin happen? No, I don't like. Ah, ah. No, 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 no. I go beat you. I want problems always. I don't want peace. I want problems always. Ah, madam, wait now. Why you dey chop my bread now? Ah, you know say we dey do protest? Ah, no go Lagos, no go Island, no go Ajah, go do protest. We just dey come out for protest now. The one wey I just go, I dey chop, you dey chop am. Wetin dey happen now? Ah, go Lekki, go Ajah. E no better make I just go kpai, make I go rest. How protest wey we do on 1st of August, no result. Rice still dey cost, beans, garri, even garri and beans wey be poor man food now, no fit gree person buy. Eh? E better make I just kill myself, make I dey go, abeg. Ah. Wow, I don poison am na, make I chop am dey go. Ah, wow, this is You come dey chop my food now. Do you know what? This food that you just finished eating now, I've poisoned the food. Thank God you have died my die. Don't worry. I'll go and try again. Maybe this time around I'm going to make it. Ah, take, eat. Eat, finish it.